300 азӕй фылдӕр рацыд, паддзах Петр Фыццӕгӕм прокуратурӕйӕн бындур куы сӕвӕрдта, уӕдӕй. Абоны онг йӕ куыстмӕ бирӕ ногдзинӕдтӕ хаст ӕрцыд, фӕлӕ ӕнӕивгӕйӕ баззад иу хъуыддаг – бӕстӕйы цӕрджыты бартӕ бахъахъхъӕнын. Прокуратурӕйы кусджыты ӕрвылбоны куысты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕг. 300 азы размӕ Петр Фыццӕгӕмы хъӕппӕрисӕй фӕзынд прокуратурӕ. Йӕ сӕйраг хӕс уыд закъон бахъахъхъӕнын. Абон дӕр ацы уагдонӕн ис стыр ахадындзинад. Ахсджиагдӕр у паддзахады, адӕймаджы бартӕ закъоны бындурыл бахъахъхъӕнын. Уӕвгӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр прокуратурӕйы кусджытӕ сты службӕйы, уымӕн ӕмӕ барад хъахъхъӕнын хъӕуы ӕппыныдзух. 301 год российская прокуратура занимается надзором за соблюдением закона. Сотрудники прокуратуры днем и ночью. Сотрудники прокуратуры занимаются защитой конституционных прав граждан, особое внимание уделяя защите прав социально незащищенной категории граждан. Большое внимание уделяется защите предпринимателей в сложных современных условиях и, естественно, борьбе с преступностью. Уагдоны герб уарт фыстыл ис ӕрмӕстдӕр иу дзырд закъон, кӕцы цӕуы хъахъхъӕд. Сӕдӕгай азты бирӕ ивддзинӕдтӕ цыд. Куыстуаты бӕрны уыд, адӕмы цы цаутӕ сӕнкъуысын кодтой, ахӕмтӕ райхалын дӕр. Уыдонӕй фылдӕр та цӕстӕй ӕмбӕхст чи уыд, ахӕмтӕ. Ам ӕрвылбон райхалынц зын хъуыддӕгтӕ. Прокуратурӕйы куыст ӕнцайы ӕхсӕнады ӕппӕт къабӕзтыл дӕр. Ӕргъты уавӕр, науӕд ӕндӕр уагхӕлдтытӕ. Уагдоны кусджытӕ сты къӕрцхъус. Прокуроры хистӕр ӕххуысгӕнӕг Мустафа Гусейнов ӕрвылбон бабӕрӕг кӕны Дзӕуджыхъӕуы полицӕйы хайад. Сӕрмагонд журналы бӕрӕггонд сты раздӕры фыдракӕндтӕ. Уыдонӕй алкӕцымӕ дӕр ӕркӕсын у йӕ сӕйраг куыст. Прокуратура Северо-Западного района города Владикавказа в целях определения полноты регистрации сообщений о преступлениях и исключения случаев их укрытия от учета ежедневно проводятся проверки в дежурной части городского отдела полиции номер 3. По результатам проверок в случае выявления нарушений незамедлительно принимается необходимый комплекс мер прокурорского реагирования. Тӕрхондоны зылынджынты аххосджын кӕнын у прокуратурӕйы сӕйраг нысан. Султанаты Фатимӕ йӕ куысты фылдӕр рӕстӕг ӕрвиты тӕрхоны уӕттӕй иуы. Уӕвгӕ ацы куыстӕн снысан кодта йӕ царды 30 азы. Уал азмӕ йӕ къухы бафтыд стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Ныр сӕ ӕргом кӕны йӕ кӕстӕр ӕмкусджытӕн, цӕмӕй уыдонӕй дӕр фидӕны рауайа ӕцӕг профессионалтӕ. Ӕмӕ кӕд прокуроры куыст ӕнцон нӕу, уӕддӕр йӕ фӕрцы фылдӕр хатт вӕййы куыд ӕмбӕлы, ахӕм уагыл рӕстдзинадыл сдзурын. Самое главное – справедливость. Для меня по каждому делу, это мое личное субъективное мнение, я всегда руководствуюсь законом, но при этом я всегда в своей душе вот решаю, правильно какое решение будет. И какое решение будет способствовать тому, чтобы законность была соблюдена. Прокуроры мы не только на работе, везде, на улице, дома, с друзьями. Мы везде остаемся прокурорами. Прокурор должен быть примером во всем. Ӕнахъом сывӕллӕттимӕ баст закъӕттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый у прокуратурӕйы цӕстдарды сӕйраг хӕстӕй иу. Уый фӕлгӕты саразынц сӕдӕгай сгарӕн мадзалы. Сӕ нысан ахсджиаг сывӕллӕтты бартӕ бахъахъхъӕнын. Уый та у сывӕллӕтты хӕдзар чи ис, уыцы сабитӕн сӕйраг. Цавӕр уавӕрты дзы сты, уый сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ алы лыстӕг хъуыддагмӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсын, ахӕм хӕс ӕвӕрд вӕййы алы прокурорыл дӕр. Одним из приоритетных направлений надзорной деятельности прокуратуры промышленного района города Владикавказ является надзор за исполнением законодательства в сфере защиты прав несовершеннолетних. Подобные мероприятия, которые сегодня проводятся, не носят единичный характер, а проводятся на постоянной основе. В случае выявления каких-либо нарушений закона нами, прокуратурой района, будут приняты необходимые меры прокурорского реагирования с целью скорейшего устранения выявленных нарушений закона. Прокуратурӕйы кусджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цал ӕмӕ цал курдиатмӕ ӕркӕсынц, уыдонӕн банымайӕн дӕр нӕй, афтӕ бирӕ сты. Уӕвгӕ иу хъуыддаг райхалынӕн хатгай суткӕйы 24 сахаты дӕр нӕ рафаг вӕййы. Уыдон алы хъуыддагмӕ дӕр ӕркӕсынц бӕрнон ӕмӕ лӕмбынӕг цӕстӕй. Латинаг ӕвзагӕй дзырд прокурор нысан кӕны иннӕтыл чи узӕлы, ахӕм, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ уыдон сӕ алы архайдӕй дӕр уыцы хъуыдыйӕн аргъ кӕнынц. Гӕзаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.